sia Ambe'ta Sarce ba'tu Nene' Mael tu mai penanian Karuruan, sala siturusanna sia Nene' Nawana ba'tu sia Ne' Lappo dio mai Pessunan Karuruan. Iamo la sipapa rombongan maka kisambut. Ianna sadiamo na tama mai sala laku tau. Ianna sadiamo rombongan, tama mai, mana tau. Patama mai. Kipomata lalanna tama lan te lalan kalo'na maio. Tu ara'pakan rokko bombong bulaanna, to umpobayu-bayunna tongkonan layuk, to umposarong-sarong kalua'na isungan pa'paelean sangka'. Tabe' timbang tingayona to siria tannun mellao langi', to sisaladang balida sangka' losson di Batara, kapekalukan. Pakapake mekatabe' rokko sule karara'na te mai to meta'dung kalua'i, to mela'lang kambuno ia, to siduduk bunga situe pebose tang lamma'na tondok. Messimangkang lako olona makalima te mai anak pangoliran sangka' tuna turiangna te mai dendean bisara. Dio timbang tingayona angga te mai to dipotodingi-todingi ba'bana lembang, to mai to diposabara kalando pentutuanna lipu. Makalima pantan tiumba dio mai ba'bana lembang, pantan dollong pentutuanna koli-koli rara' pakapa una'na malipu ditae. Torroan indo', torroan ambe' mintu' siulu'. To naulang te mai rara makamban, to naperendenni te mai buku tang sipeaderan. To umpamanassarianna rampanan kapa' te mai to umpamanda' buntu rengnge'na ta'bi pessullean allo. Susi ma'allo totemo te inde kulla' to marassan. Dikua belanna tontong ia diria tannun to mai nene' bintin disembe' talikuran te mai bisara to manglentenan panikuan. Anggammi te mai to dipangngannai sangka', makalima'mi te mai to dipa'palumpunni pananda bisara. Ia manda'mi te ulangna bintinmi takungkung perendenna milese lamba-lambana, no kanara to ibombang la kabumbunan na karangan minanga tia' la tu pedaunna. Kikua namoi namakamban to mai sara' dio lu batang kalemi sola nasang sipanga-panga. Ma'pasisesean rusan. Pakapatonto ma'pasisonda to langngan da'da' ma'pasisolon to rekke. Nammi sikutana randan sola nasang to misikuan nangka mairi' mikua talao tongkon sipakatana torro dikka' toran tama buana. Talao misung sipara'da penaa te mai to bonnong penaa. Untongkonni allo le inde ma'dadi liu kaboro'. Tu nalambi' ia sumpu suka'na nadete' kanna bulu'na sola lontok pelelenna. Ia to masakirunna tikuramban beluakna. Dilando lalanni to singko' pedampi tiang, dilangka mambelai to sikangkang petamba tolakan. Apa ko natang sipatu tana'mo te mai pedampi, tang sipanta tana-tanamo te mai petamba tolakan. Nakakumpang mi rokko kabotoan kulla' kumbaya rokko kapidun-pidunanna ka'tuang indi. Sia indo'na Rapi, Rio sola Tio, tongkongki' dio lan tang nomoro 32 sae lako 34, katongkonan kamarintinanna sia nene'na Sarge, inde Rante Langga', tu'tun metanda mali' lako to Palu, tongkongki' dio lan tang nomoro 9 na 10, katongkonan kamarintinanna sia nene'na Presti, domai Kendenan, domai tongkonan Kendenan Langga'. Umpakasalle buntu rengnge'na rara makamban tu'tun metua. Tongkongki' dio lan tang nomoro 4, nomoro 5, katongkonan kamarintinanna Bati' sia Ne' Turu Allo, dio mai Garuga Kanuruan. Tu'tun kaboro' lako sia Yunus, katongkonan kamarintinanna sia ambe'na Sarce, ba'tu sia nene'na Mael, dio mai Peranian Kanuruan. Mintu' sola nasang salu rara salu buku tu umpacakka' kalena la tama rombongan ma'penduan, kikua tabe', sa'bara'ki' sola nasang, ta melayo bangpa dio lu te mai to lantangna to ma'rapu, ta pasialla'i sia tapasisondokanni te angkaran sara' kumua nalambi' attunna la tananai umpulung katuoanta sola nasang la unnangkaran tonoran kamenomban. Kusanga tibangniki' dolo lan pa'popangnganan, kombongan, kita sola nasang pe melo ke rapa' bangmoki' lan, mari'pi bangmiki' dolo lan karampoan, na diangkaran tu tonoran kamenomban. Kusanga la susito. Iyo, jadi iatu rombongan ma'penduan la tatunda pa dolo, tapadampa pi sangattu, tarundunan dulopi aluk na tibambang inde indo' masokan. Na dio mai kami la kisorong mali'mo lako Majelis Gereja Toraja Jemaat Langga, na panundu'ki' lan tonoran kamenomban.